On la baisse un peu ou pas? On la laisse comme ça? Eh ben, c'est très bien. C'est de lumière. Pas mis sur le manioc. Voilà. Il y a la banane jaune ou pas? Le sucre de la banane. Il y a la banane dessert. Con la nourriture, c'est pas allergie à la banane jaune.